Guanakuéra, ymave ojeherómiva Kaskiha. Oĩ ñe'ẽaty Enxet, Enxet térã Maskoy ryepýpe. Ha'ekuéra oĩ ava'aty oheja mbaretevémava hekokuéra apytépe, transculturación oje'éva castellano-pe, ha iñe'ẽnguéra katu oĩhína opa hag̃uáicha. San Lázaro distrito-pe, Concepción departamento-pe, amo ocho kilómetro rupi táva Vallemígui oĩ comunidad indígena Río Apa. Tapichakuéra guana oikóva Río Apa-pe oĩ amo cien potaite rupíntema, katu oĩ avei ambue tekoha ojejuhukuaahápe guanakuéra rehe, opytáva gueteri región occidental yvýpe, katu ojehe'amahápe hikuái hapicha ambue atygua rehe, Unión Interétnica oje'éva, umíva hína Machete Vaina, kilómetro 39, kilómetro 40, Castilla ha Riacho Mosquito. Tembiapo ojeroguatáva oñemombaretejey haguã iñe'ẽnguéra rapykuéri, oñeñeha'ã avei ojejuhu ha oñemboheko resãive umi mba'e ha'ekuéra ojapómiva guanahaichaite, katu okañynungáma ijapyteguikuéra umi abuelo ha abuela mandu'apýpentema oikoveve. Guana ñe'ẽ ñemombareteve jey omoñepyrũva abuela-kuéra Río Apa-pe omokyre'ỹ avei ojeheka jey hag̃ua hekokuéra yma, mitã ha mitãkuña pyahukuéra ojepy'apy ko'ágã rupi, oikove jey hag̃ua hekokuéra teépe, ymaite ijypykuéra oiko hagueichaite. Péina ko'ágã ojehechauka comunidad Río Apa-pe diciembre 2015 jave, mba'éichapa guanakuéra omoñepyrũ jey hekokuéra yma jeroky mbyky rupive. Ko jerokyrã ou avei tapichakuéra ambue comunidad-gui Machete Vaina, kilómetro 39, ha Riacho Mosquito-gua. Peteĩ ama guasu ojoko'imi guanakuérape, hasypeve ombosako'i jave hína ko ceremonia ha'evéva ijerokykuéra teete. Upéicharamo jepe ndoguevíri hikuái ko ojaposévagui, ha oha'arõnte hikuái ohasa ama ha ohorei hese ñembosako'ípe. Ko jeroky térã fiesta ha farra oheroháicha avei guanakuéra, oiko ikatu hag̃uáicha mayma Maskoy aty oñombyaty ha ojujuhupa. Farra he'ívo guanakuéra nde'iséi hína farra Paraguaigua rekópe oñeimo'ã ha ojejapóva. Farra chupekuéra g̃uarã he'ise ambue mba'e. Jerokykuéra térã farra oje'éva ikatu ojejapo heta mba'ére, mitãkuñanguéra menstruación ñepyrũme, kuña térã kuimba'e oñemokichĩhase jave, oñembogue hag̃ua vy'a'ỹ ha temimbyasy. Avei oñegueromandu'a hag̃ua ojehayhúva mano, ha kóicha jave ojejeroky mokõi mba'erã, omanóva pehẽnguekuéra ipy'aguapy hag̃ua, orovia rupi hikuái jeroky rupive oñemboykeha vy'a'ỹ ha okueraha tembiasy, upéicha avei jeroky oipytyvõha omanóva ánga og̃uahẽ porã hag̃ua og̃uahẽ hag̃uáme. Ko ceremonia-pe guanakuéra ohero baile mbyky, ndaipukúi ha ojejapóre peteĩ ára ajánte. Ambue guanakuéra jeroky ojehero baile flauta ha baile puku, kóva hi'arekuaáva una semana térã un mes pukukue. Ko'ágã rupi g̃uarã ndojeikuaavéima mba'éicha térã mba'erãpa oñepyrũva'ekue ko'ã jeroky, karai ha kuñakaraikuéra sa'íma imandu'a jeroky yma rehe. Oparupigua teko rehe oñeñe'ẽrõ, ojehechakuaa jeroky oñembohasaha kakuaavakuéragui imitãvévape, ha opa mba'e oikóva hyepýpe he'iséva heta mba'e, ijaokuéra guive oñemongu'e peve. Jepéramo guanakuéragui okañymbáma heta mba'e hekokuéra teetepegua, ojejuhukuaa gueteri michĩmimi umi abuela ha abuelo mandu'apýpe. Máscara oipurúva niko akói ojehecha opaichagua ypykuéra rekópe ha katuete ha'ekuéra omyakãva'erã jeroky. Upevarã oñembosako'i kuimba'ekuéra ikatuva'erã oñemonde ko'ã máscara rehe, ko'ãvape ojehero kamba. Ko'ápe karaikuéra oikuaapypukúva kambakuéra ñemonde rehegua ohekombo'e ha omoarandu mitã pyahukuérape umi kamba rete opinta hag̃ua. Ko'ápe kuimba'ekueténte ikatu omba'apo. Jepéramo iko'ẽ oky, oñeñepyrũ oñembosako'i kambakuéra ñepinta comunidad Río Apa-pe, upevarã ojejeporeka pintura rehe, hũva oñeguenohẽva karanda'y rogue piru jehapy pyrégui, pytãva oñeguenohẽva ukuru ra'ỹigui ha morotĩ osẽva tujury ha kupi'i raity kusuguégui. Peteĩ kárpa kora ryepýpe oñepinta kambakuéra, ta'anga oñepintáva ijyva, hetyma ha hete tuichakuére ojejapo heta hendáicha, oguereko heta forma. Noñeikotevẽi hetaiterei mba'e kambakuéra oñepinta hag̃ua, hikuái oiporu ipo, yvyra'i pehẽ, takuára rovykã térã ambue mba'e ojapo hag̃ua ta'anga apu'a. Oñemombe'u yma ndaikatúi hague ojehecha kambakuéra oñepinta jave, upéicha avei ndaikatúiva oñehetũ karanda'y rogue ojehapýva ratatĩ, ikatúgui upéva oporombohasy. Oñepintapávo kambakuéra rete omonde hikuái sái pytã, oñemopañuélo ha iñakã ombojegua ñandu ha garza raguekuépe, oñembokollar ha iku'áre omosaingo campanilla opararambáva. Maymavete omonde iñakã ha hováre peteĩ mba'e ojeheróva bona, peteĩ poyvi ojejapóva karaguata roguégui. Ipahaitépe, opinta avei hikuái yvyrapo'i un métro rupi ipukúva, peteĩva umi kamba apytégui oguerahátava ipópe. Upéicha avei oĩ ogueraháva ipópe ñandu rague apesã. Ãva oiko aja, ojehecha kuñanguéra oñembyatyha ha ombosako'i tembi'urã, ágã jeroky, oñemondohóvo pytu'urã, ojekarúta oñondivepa. Guana jerokýpe ojehechavéva ningo hína gesto, máscara ha pinturakuéra jeiporu. Kambakuéra jeroky ningo ñemongu'e mbeguekatúnte, ipuraheikuérape ojesapukái heta hendáicha, sapukái pyrusu ha sapukái po'i. Sapukái ñepyrũ osẽ peteĩ kamba ojeheróva puntero tenonderãite. Kóva osẽ ipópe yvyrapo'i oñepintapyre ha oñani mbeguekatu sapukái po'i rehe, ojere okára oñembosako'íva ojejeroky hag̃ua rehe ha og̃uahẽ jey osẽ haguégui. Og̃uahẽ jeývo puntero hendápe osẽma kambakuéra ojoapykueripa, ko'ãvape omoakã peteĩ orekóva ñandurague apesã ipópe, oñani mbeguekatu ha osapukaijoja hikuái, kamba tapykuete pegua omboveve ohóvo Paraguái poyvi. Og̃uahẽvo hikuái okára mbytépe oñembyatypaite, ojeroky ha osapukaijojapa. Pégui ha'ekuéra oñani mbeguekatu ojevyjey hag̃ua pe oku'e ñepyrũ haguégui. Péicha ojapopávo hikuái opytu'umi. Ojepytu'upa rire, kambakuéra oñembosako'i jeýma osẽ hag̃uáicha, katu ko'ágã omoirũ chupekuéra heta tapicha, kuña, kuimba'e ha mitã pyahukuéra. Ko'ã tapicha opinta hũme ijuru ári, ohechauka hag̃ua hemimbyasy hogaygua omano ramóvare. Umíva apytépe oĩ kuña osapukái asýva ojeguatajere mbeguekatu aja kambakuéra ykére. Kóicha hikuái osẽ ojere doce veces ha upéi opytu'u ha ojekaru hag̃ua. oñepyrũjey mboyve ohupyty hag̃ua 24 vuelta. Ojekaru ha ojepytu'upávo, ohorei hese baile mbyky ha upépe osẽ sapy'a peteĩ tapicha oiporúva máscara ha'eñomi. Ha'e osẽ oporombopuka hag̃uáicha ha oha'ã peteĩ mymba'i guanakuérape g̃uarã imarangatúva, ha'éva ñahatĩ. Iñe'ẽmenguéra oje'éva Piscat. Guanakuéra omomba'eguasueterei ko mymba'i. Upévare he'i hikuái oguejýramo mávare noñemondýi térã ndojejukáiva'erã, ikatu rupi upe haguére upe tapicha oita ijati'i térã hopepireko. Kóva ojejapo hag̃ua jepiveroguáicha oĩva'erã mokõi tapicha, katu Río Apape oĩ peteĩnte. Baile mbyky og̃uahẽ hu'ãme, oñembotývo 24 vuelta. Upépe osẽ peteĩva kambakuéra apytégui ha oñani pya'e okára jerére. Upéicha oñemboty hag̃ua jeroky. Opávo jeroky, Miguel Cuéllar, líder comunidad Río Apa-pegua, ojerure maymave tapicha oĩva jeroky ajápe toñemboja, ojejapo peteĩ kora ha upépe oñe'ẽ, oñemboaguyje ha oñemomaiteipaha. Upépe avei oñeinvita maymavete oñomoirũ hag̃ua ha ojeguerovy'a hag̃ua pe ceremonia opáva, ambue jeroky ha'ekuéra oheróva choqueada térã pachanga rupive. Ko'ápe katuete naipore'ỹvéima ñemokorã, ko'ág̃a rupi g̃uarã oñemyengoviáma chicha caña puroitére. Traición rehegua va termina baile flauta. Upéva la oñehundíta rei, upéva la operdepáta. Entonces ha baile pasanga rehegua katu ndoperdemo'ãi hetaite áñore oĩta upéva. Ha pe kamba rehegua péichante avei, áñore oĩta. Solamente operdéta de baile flauta. Upéva mba'eichagua? Ha péva pe flauta ombou péicha pe tambor'i. Ha mba'ére rende upéva la opáta? Ha sa'i, sa'íma oĩ ombopúa péva. Ha péva ko'ápe rovávo peteĩ ojapo baile kuña. Péva pe la mitãkuña la iquince años ha ofarrea py'ápe. Ha pe oñepyrũ peteĩ baile la tradicional la lukuñakuéra baile, baile flauta oje'e hese. Ha ojejapo ave. Ha péicha cada sábado ofarrea choquea hikuái. Ta tradición voi la indígena ofarrea. Ovy'a hag̃ua la cada sábado. Ha péicha okontinua, okontinua ha péicha opa ovy'a. Oñepyrũ pe orekóma la equipo otanteáma la tradición paraguayo ojeha'íma oho ko'ag̃aite peve nokontinuavéi opa ovy'a. Aptiwaskama. Iyapma aplawanak mokkita. Aswete ayekestepketko aktiwastaknemusta kinayapketko atwisia. Miguel Irala Pachalira Vana, asentamiento Riacho Mosquito. Siendo líder, vamos a llegar por vamos a llegar, vamos a estar como cabezante de fiesta tradicional indígena. Intento hacer, ñene caja. Ah, aquí baile jale rojo, Caray Arsenio, Faustino, Caray Antonio. De ahora rojo, ñene caja, ahora explica yo mi gente. Mi tarusu, o sea, catamasa, a mi padre, fiesta tradicional indígena, bate. Acá. Ha péicha, ha pearã che ajúkuri, péicha oikuaa baile ko'ág̃a. Je'e baile mbyky. Ore marã ojapo baile mbyky ikatu hag̃uáicha ore mba'éicha estilo novena ojapo, omano ore gente. Siempre paraguayo he'i ojapo novena ha ore péicha indígena péicha pearã ojeroky ore péicha. Ore gente omano ojapo ore novena fiesta tradicional indígena estilo novena ojapo pearã oiko péva baile mbyky. Pe ore gente ñehendu rupi omano ha péa la ore novena ha péicha rupi oiko la fiesta ore ndojapói novena péicha ojapo estilo blanco kuéra ore péicha ore fiesta tradicional indígena ore péa indígena fiesta sagrado oñemoĩ pe ndaha'éi oñembojaru lo mitã mitãrusu ndaikatúi ore romboharai ore fiesta pearã omoĩkuri Ñandejára peteĩ sagradoite he'íva oĩ ma'erãpe ha péa imímo péicha pe sagradoitépe Asesía Miguel Irala primera lengua Tasca Ernesto Payuma primera Tasca Río Aba toka askimba mukhi toka sati nyukit kuko sati nyukit kuko última tatanima ipirna kama sita Dios kama mira suak Río Apa kisiya suak Tasca ginhakin wi ni ni ninakin kama hui añitnek. Bueno, buenas tardes compañeros y compañeras. Che amigo, che mbovy'aitei ko'ẽteia jekuehe ñaimepa hague oñondiepa. Avy'a agradece compañero ha ainvita ko kuehe semana ikatu hag̃uáicha peñemog̃uahẽ ko ñande fiesta baile tradicional. Entonces avy'a napenegái oreyry ha peju. Entonces agradece umi maestro mbe'upágue ha umi compañero oñepinta kueteia teia apu teia avy'a peñepinta haguére peñeocampaña haguére péicha teia che siempre ha'e haguéicha kuri avy'aiterei pe mba'ére. Mboy año haguépe, che atopa 25 años haguépe ojejapo jey baile tradicional ko comunidad indígena Ypa'apavana-pe. Ha entonces che aheka forma upévare la justamente avy'a ha upévare ha'ese peteĩ cosa ndaipotái pejarra vai, ndaipotái pentende vai ko oiko aja. Upévare aipota peẽ che rendu, che juruite ha'e tape ikatu hag̃uáicha peikuaa mba'épa aja. Che ko avy'a porque che che oñemombe'u che ogusta hague ko'ápe ha'e aína ministra. Ha entonces che aheka chupe peteĩ baile tradicional ñemongeta che tío ndive ha'e chupe. Tío ha che echamína che mba'eichagua bailepa oĩ aimbyky ohecha hag̃ua ág̃a ministra ou jave porque muchas veces ko ñande ñanera'anga téleventema jahechapa ja video-pe ojekuaa ha ndojekuaái ha'ekuéra ndohechái en persona ja péicha ndohechái ñande ko'ág̃a ha'ekuéra ohechaháicha entonces che aheka che poma aheka ha ñañemongeta he'ícha jahána ñamongeta gente oĩ Moquitoguándi ñaneakompaña hag̃ua ha vy'a ha roho pene rendápe roñemongeta ha napenegái orei Peacepta. Entonces che che mbovy'aiterei upéva ministra-pe che akue arregala ndaha'éi ni che akorã ni tampoco ni ha'e nde'i che ejapóke che baile hag̃uáicha. No, no, che pe arregala chupe ohecha hag̃ua ha'e mismo hesaitépe oikuaa hag̃ua mba'éichapa ofarrea guanáve aja, guaná ha sanapana. Entonces che péare avy'aiterei che amigo agradece ave ha'e la ministra, ave oĩva nieve, Ave oĩna Bruno Morán osẽme ñande ha'e ñajurukutu oláva ñande ropytypa, ñambosa, jakaru ha ñasenáta avei. Ha entonces che avy'a, che ndaipotái pejekeha orei porque che che guenoitei avy'aitei la fecha pejupa haguéri ha siempre jaseíta péicha. Peẽ ore amoletárõ pejérõ ikatu pio ya no hay problema, péicha memegue jajapo jaja. Ha entonces che aseíta penendie alucha ha che avy'a nieve ou haguére ha ave ministra oua Peteĩ un diaite oĩ ñanendie. Ndajahechái a ministra peichaitépe oúva hi'are ñanendie ndaha'éi ko oúva he'i no che ndahaséi ko ajeha'a mi indio oĩ akuã vai ndojahói oĩ ko peichagua. Entonces che avy'a ha nde'i ñande pe ha ojeha'apa ñanendie. Ha entonces che agradece chupe. Ha che amigo avy'a ministra eju haguére ehecha ko baile oikóva ha nde ehecha nde rechaitépe. Ha avy'a gente oúva ha'e Moquito hermano kuéra. Entonces ñande ko oñomanomba oñogentepa voi. Ha entonces jaseíta péicha jaha ñamba'apo. Péicha Guana retã omoañeteve ohóvo hembiapo omombaretejey hag̃ua hekotee, hekoarandu ha iñe'ẽ.